masuk. Oh, Ada sedikit-sedikit ya. iya tempatnya semua. Sedikit ya. Ini kiri kabeh, Pak ya. Alat ning kiri kabeh alat ya. Ini kasih betul. Kemarin ada pas root yang patah sama nozzle injektor ini masih betul. Bersama Chief Jamal. Ini baru pemasukan nut dari injektor. Engine coming 6 silinder. Oh, ini. Pemasangan diesel connection dari pump diesel ke injektor.
pemasangan jarum injektor. Apa dia nama? Apa ini namanya? Koset. Oh, koset lah. Ini tahu? Program apa? Ya tahu sedikit-sedikit saja. Pemasangan rocker arm ini. Oh, ini dia belakang dapat pasrot ah. Ini dapatnya pasrot kak. Pasrot dia pasrot. Pusrot. Ah, pusrot. Ini dapat pusrot ah. Dia masuk macam ni ah. Oke. Dia cuma ini. penyetelan injektor.
setel injektor power 6, kita adjust valve nomor 3. Kamu buka gitu. Untuk platnya yang buat nyetel itu untuk itu 26 mili, yang B itu 14 mili.